السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nggih, karing sekali. Datoq nike bagu biase telu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dane-dane pemuka agama, dane penghulu, takmir masjid, imam masjid, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, bapak ibu, hadirin hadirat, jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat, zahir batin, sehingga leq kesempatan mangkin niki pelungguh tiang dapat ngiring mengikuti kajian rutin tiang pelungguh sami. Kehadiran kita bersama, kerauhan pelungguh sami, tidak lepas semua niki adalah satu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab niki dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat teriring salam kehalipan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, inggih, tiang pelungguh sami biase jam saq maraq mangkin niki sampun benasiq. Iring dane-dane. Nggih, sampun te benasiq pelinggih, sampun mantuk jok gedeng. Tiang, ibu, bapak yang tiang muliakan hormati, perjalanan niki memang sudah ada yang mengatur. Tiang adeq saq kejar solat magrib leq deriki, berangkat tiang karena tahu posisi jok Kebat agak mancetan. 5.30 waktu sugul leq bale. 5.30 sugul leq bale, demen dateng pas leq STPDN niki, yang pertengahan dateng Waker, macet total. Deh, niniq tebeng lampaq haq jalur kiri. Enak. Masih bau lampaq, bau lampaq enak. Ndeqman dateng Masjid Puyung, ya lebih magrib. Nggih, siq macet. Akhir mauq kanuq demen araq celahan sekediq, mbe tokaq sembahyang magrib, ndeq tao tun ni leq aspal ni, ngengoh, ye ampuk sembahyang magrib leq Masjid Gemel. Ye tok sembahyang magrib. Andeng kiaq terus perjalanan baruq, yaq terut montor niki, yaq terut mobil niki lampaq kalah sesoq, ndeq mauq sembahyang magrib, Bapak Ibu. Nggih, akhir tiang boyaq jalur lain, amun jaq belok di jalur Gemel ni, muq pas leq Masjid Gemel tok sembahyang, nah, muq mbe haq langat ni nani pokok bau dateng etuh. Yang jelas, muq teleq jam, wah, Isya doang, wah, dateng niki. Nggih, iye taun baraq basen ulama bahwa pelungguh tiang manusie, tiang pelungguh insan, nggih, tiang pelungguh sami niki, nggih, ya naperan berencana, harus setiap nyampe jam semeni. Laguq Allah Ta'ala berkehendak lain, nggih. Nah, niki sudah diatur segala-gala niki, nenten araq kebetulan, ndeq kaq nyalahan jok dengan nyongkol dan lain sebagainya, aja ndeq, nggih. Mule iye entat tatur, nggih. Napi jage yaq terjadi, andai kaq nyampe magrib, napi jage yaq terjadi? Nah, niki. Semua itu ada hikmahnya. Nggih. Nah, niki sekalipun tiaq tekerumun-rumun, nggih, araq doang hikmah. Badeq yang ngerumun baruq ibu, nggih. Kini nah tumben laloq base. Ah, tiang doang juru mati kuah dateng niki, Bapak Ibu. Nggih, laguq napi daye, ye entat tejap siq Neneq. Harus setiap solat Isya bae leq taq mulai leq malem Ahad, nggih, terakhir leq bulan Zulhijjah niki. Niki terakhir di tahun 1446 Hijriah. Maraq basen beliau baruq, pelungguh tiang leq malem Jumat, ie tetaq ngiring awali lembaran baru di tahun 1447 Hijriah. Hadirin wal hadirat, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, sebelum dewek sampean lanjutan pengajian tiang pelungguh di bulan saq sampun liwat, terlebih sangat penting gati tiang. Karena malam Jumat niki malam tanggal 1 Muharram. Tahun baru Islam saq perlu pelungguh tiang irupan. Bagian daripada syiar ya diumumkan. Hari Besar Islam masih. PHBI maraq base singkatan, peringatan Hari Besar Islam. Hari Besar Islam maraq entan Muharram atau peringatan Tahun Baru Islam 1447. Bulan Muharram niki, ie jarang gati batur ketuan. Nggih, jarang ente bahas, jarang ente ketuan siq batur, ketuan siq jamaah. Ape at kembe lemaq leq tanggal 1 Muharram. Beda dait bulan hari lain. Masehi jaq 2 minggu doang ndeqman tutuq bulan Desember, wataq mbe taq beli empaq lemaq unin, at tunuq unin, niat bakar-bakar unin. Wataq pikiran siq pelungguh tiang kenang. Ni wah karing rapet ndin wah araq dengan ketuan, kembe nani penghulu, napi kegiatan lemaq kan an tahun baru Islam, berembe taq sambut kan. Tuan Guru mbe ya dawegan ya pesilaq ya nyampean hikmah tahun baru Islam 1447 niki nden wah teketuan. Tebalik kenang ke, mun niki jaq ndeqen badeq, nggih. Nah, baru antat umuman, barang. Nggih, antu balik kenang. Nih, araq dengan wah yur-yur. Pelungguh sami perlu niki. Bagian dari syiar. Nah, mu pelungguh tiang baruq, teman nikat ngiring, te. Ie siq ngiring irupan di malam tanggal 1 Muharram nike adalah pelungguh tiang ngiring salat berjamaah maghrib, salat napi aran isya berjamaah, nggih. Diawali dengan penutup akhir tahun tiang pelungguh ya, yakni dibaca berjamaah doa akhir tahun. Nggih. Nah, di hari Kamis nike terakhiran bulan Zulhijjah. Lalu setelah nike tiang pelungguh membaca doa awal tahun. Dua. Mengakhiri tiang pelungguh dengan doa mengawali hijrah jawab bih. Terakhiran lembaran nike misi lemaq leq jelo Kemis. Napi siq misi lembaran-lembaran, catatan-catatan. Nah, pelungguh tiang menutup tahun dengan mengharap, dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan doa akhir tahun. Selesai nike pelungguh tiang membuka lembaran baru di tahun nike demen tame maghrib malam Jumat, sudah masuk tanggal 1 Muharram, tahun baru Islam. Niki tahun baru Islam. Napi aran, Ibu? Tahun baru Islam. Muharram. Nggih. Nah, deme ta bedoa doa awal tahun menjelang menunggu waktu Isya, temandikan pelungguh tiang amalan baca surah Yasin. Pira kali, Bu? Pira? Telu kali. Ndeq Yasin, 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 mu uwah. Nggih. Laguq diulang jangke telu kali, kelueq ayat tan 83 ayat. Nggih. Selesai nike, tiang pelungguh sami munajat, tiang pelungguh sami bedoa, tiang pelungguh sami nunas jok arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan permohonan yang terbaik. Nah, terus selanjutnya, tiang pelungguh dianjurkan di malam nike, nggih, mengikuti, ngiring leq ulama. Lamun tuah ngiring leq ulama, insyaallah yang pulih barokah. Bagian daripada zikrus solihin tanzilur rahmah. Barokah. Mengingat, menyebut orang-orang soleh nike adalah ie sebab pelungguh tiang turunan rahmat Allah Ta'ala. Dzikrus sholihin, mengingat orang-orang soleh, termasuk tiang pelungguh nenten sekedar mengingat doang, ndeq sekedar menyebut nama orang-orang soleh, namun pelungguh tiang yat ngiring maraq amalan orang-orang soleh, maraq amalan ulama, teanjuran teleq malam tanggal 1 Muharram, ilin mulai inggas sembahyang magrib sampai sendeqman subuh atau sebelum sholat subuh, temandikan pelungguh tiang minum susu Indomilk. Nggih, susu melek keno. Ibu? Araq bedoe? Tu kena kali kios-kios nike. Kios kena ke. Nggih, iye teanjuran niki. Nggih, araq doe njaq memang, iye kesampean. Aden lamun lemaq Jumat mu keliwatan. Iye batesan ni, malam tanggal 1, malam tanggal 1 nike, mulai dari selesai magrib sampai ndeqman subuh. Mbih atom sempat. Demen bian-bian Kemis, pelungguh meli leq warung-warung. Ya, tu warung-warung niki araq gantung-gantung nike. Begaan beli. Nggih. Atau haq kaleng. Atau haq naperan araq leq Alfamart agak belo nu. Nggih. Nggih, nggih. Sawah araq anuun pembukaan nike. Pelungguh sadang kocor. Ni malam tanggal 1 Muharram, malam Jumat. Pelungguh sadang kocor, seduh lueqan, kangaq lueq bije, bayi, baloq em kumpulan. Nah, deme mah seduhun, nggih. Tiang pelungguh sami deme mah seduhun, Bapak Ibu, apakah niki inggas magrib? Apakah niki tiang pelungguh sami inggas naperan niki sholat isya atau yang jauh entaek jok ke naperan niki ojok masjid, nah, milu bacaan Yasin, taka kocor napi, deme mantuk jok gedeng, kowor bije jari bayi baloq pelungguh, enemen bareng. Laguq sebelum pelungguh enemen niki, sebelum pelungguh daran, pelungguh bedoe sekali. Ni doe ni bahasa. Mbe doe, Allahumma Apa alam? Ibu? Masa mandi bawa ingat datang malam Jumat? Nggih. Allahumma barik lana fihi wa zidna. Ini ke? Nabi kanan, Allahumma barik lana, ya Allah, berkahilah minuman kami ini. Berkahi napi saq mekenem niki, ya Allah. Berkahi napi saq mekenem niki, lalu tambahkan barokahnya, tambahkan rizki ojok kami semua sampai tahun yang akan datang. Dalam setahun niki, ya Allah, pelungguh icanin barokah, mu aden saq teromboq, wa zidna minhu, aden saq ditambahkan darinya, rizki ditambahkan darinya, berkah sampai setahun malik. Nggih, teanjuran teniki. Ye jari liwat siq doa akhir tahun, awal tahun, Yasin telu kali, salat Isya berjamaah, bedoe, muq saq terakhir leq malam tanggal 1 Muharram adalah minum susu putih awal tahun. No. Kembeqen Bapak Ibu, nike teparan aran tafaulan. Napi kenen tafaulan nike? Mengharap sesuatu, nggih. Napi aran melakukan sesuatu dengan mengharap mirip, den bine taun niki, den bine aden saq pelungguh tiang setahun nike dalam kebaikan. Setahun nike sepanjang tahun dijadikan tahun yang putih, tahun yang bersih, tahun di mana pelungguh tiang diliputi dengan kebaikan-kebaikan. Ye kenen haq baruq niki karena putih niki melambang kesucian, melambangkan kebersihan, mengharap tafaulan, mengharap tiang pelungguh entah saq gawean baruq nike aden mirip-mirip maraq kebersih air susu putih kental manis ini, ye entan manis pengirup setahun. Ye entan bersih kehidupan tiang, tambahkan rezeki, ye entan yaq ngiring eleq ulama. Nah, ile tangiring, nggih, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan. Nggih. Nah, niki. Jadi tiang pelungguh dianjurkan nike tiap tanggal 1 Muharram. Jangan lupa. Pelungguh tiang maraq baruq, ni meta sadang susu niki, mut sedun siq pelungguh tiang, mut doe. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Sekali. Coba beriuk-riuk, coba ibu-ibu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Ah, ye mirip-mirip peno, lain tante kadu ani kejaan, lamaram ya. Pokokne iye wah aneh basen. Ndeq. Nggih, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Araq nulis, catat niki nggih. Ingetan, doa minum susu. Ya, malam Jumat. Nggih, doa minum susu malam Jumat. Ah, memang jatin. Kembali penghulu, nggih, mule jati. Maraq jamaah tiang ampure, Mukarram Tuan Guru, nggih. Tiang ndeq tao nuni niniq tame, ye nyerek lamun melek, unin. Angkaq lamun ndeq tao enem susu, jaq baum kadu aiq nasiq. Nggih, aiq nasiq kadu ni kene. Nggih, pokokn putiq. Nggih, aiq nasiq hangemi anu no mebait aiq, napi nente paran? Aiq budak. Nggih, aiq budak. Aiq buraq ni tebalik jaan. Nggih, teperaye jaq aiq buraq ni. Lain kocet-kocet, tibu dengan mun ndeq araq dot-dot anu ni laeq dengan mu isin tepenem kocet-kocet no, anu. Apalagi naraq masih bewet-bewet dan sekediq no kemai ini. Mun ndeq tao siq no. Angkaq mun ndeq tao siq susu jaq, pokokn putiq bau kadu aiq beras. Nggih, laguq sepale lalo, manu mai entam tebing amalan siq ulama ni. Ya Allah, mun sepale lalo, araq naik kadu aiq beras, Ibu. Nggih. Ah, mudah-mudahan saq teingetan niki tiang nggih. Jari pelungguh sami sadang, kocor beleq nu. Inggas niki demen ngenem bejari niatan, adeq naq tebukan kecerdasan, adeq saq tican penter, adeq saq soleh, adeq saq ahli ilmu, ahli napi entam niatan. Nah, selampe sampe setahun nu. Nggih. Nah, pelungguh tiang maraq atur kabaruq, ngiring leq ulama. Insyaallah berkah. Jambuk matur baruq zikrus solihin. Ah, mengenang orang-orang soleh, mengingat baruq, sebut-sebut pasengan doang. Mun niki yat nirut bagaimana amalan ulama. Nggih. Nah, niki tiang pelungguh sami leq malem tanggal 1, nggih, malem Jumat. Nggih. Nah, malem Jumat, ha, tepat Jumat. Ni separo laun ndeq tao sebut Jumat, malem Sumat tu ni. Nggih, dengan malem Jumat, dengan ni malem Sumat tu ni. Nggih. Ah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Karing sekali. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Niki, nggih. Iye mut amalan, Ibu. Nggih, malem Jumat selesai. Nggih. Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, sebagai renungan tiang pelungguh bersama, bergantinya tahun, maka bertambah usia tiang pelungguh. Iye ampun perlu telu dalam menyambut tahun baru itu. Adeq bedoe pertame muhasabah, ketelun muraqabah. Harus. Mbe ntat ngiring muhasabah pelungguh tiang, nggih, muhasabah niki tiang pelungguh menimbang, hisab, renungi diriq. Beromboq wah umur nani. Mun wah beromboq umur tiang pelungguh, bekurang jatah leq bawen dunie niki. Selalu tiang mengingatkan, dewek, mengingatkan diri tiang sendiri, dait tiang pelungguh saq hadir. Basen Nabi, dan sering tiang sampaikan, tiap tahun itu, selalu tiang sampaikan niki, sekedar pengingat, laun saq lupaq laloq tiang. Napi ndikan Nabi, "Khairun nas," sebaik-baik manusia, sebagus-bagus manusia, "man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sesolah-solah manusia, Bapak Ibu, adalah man tala umruhu, yang bertambah usianya, yang belungguh beromboq umur, wa hasuna amaluhu, dengan saq tekena sebaik-baik manusia, sesolah-solah manusia adalah yang bertambah usianya, wa hasuna amaluh, dan bertambah baiknya. Sirin beromboq umur, pelungguh tiang sere pacut, sere taat, sere pelungguh tiang ie tat merenung, ie tat muhasabah diri. Dari tahun ke tahun, berembe tat berikhtiar, berembe tat berusaha tiang pelungguh, adin tahun niki lebih solah daripada tahun saq mut liwati. Harus tiang muhasabah. Sebelum pelungguh tiang tetimbang, ini ada muhasabah. Senditman tetimbang lemaq leq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tiang pelungguh ie tat muhasabah. Timbang-timbang irup tiang pelungguh. Ya ampun, pelungguh tiang nike paling ngendiq dalam kelengkapan leq muhasabah, mujahadah ni. Muhasabah pelungguh tiang baruq menimbang, merenung, ngendeng. Endeng diriq. Oh, beromboq wah umur. Beromboq jaq umur berarti bekurang jatah irup. Mun napi kire-kire wat persiapan sangun tiaq mati, ie metendeng. Sehingge pelungguh tiang nike lamun leq haq baruq tiang ringkas saja, eleq muhasabah, mujahadah, muraqabah niki, tiang pelungguh harus bedoe lime eng. Adin becat paham kene kibuq sebelum tiang rentetan haq baruq telu niki. Lime eng nike, ie bedoe tiang pelungguh sesampun taun, isi terenungi diriq dalam perubahan. Lamun ndeq araq perubahan leq pelungguh tiang nyalaqan. Hijrah niki kan berubah dari keadaan yang tidak baik menuju keadaan yang lebih baik. Nenten napi maknane hijrah tiang pelungguh sami yang pindah bemukim ndeq, yang pindah begobok ndeq, ya. Tetapi pelungguh tiang pindah dari karakter, dari sifat saq ndeq solah ke arah yang lebih solah. Nah, niki teparan aran hijrah, mengadakan perubahan eleq diri tiang pelungguh dari males jok ndeq males, eleq ndeq wah jok masjid, iniq jok masjid, eleq ndeq wah berjamaah, iniq berjamaah, eleq ndeq wah ngaji, iniq ngaji. Niki ada perubahan. Maka pelungguh tiang dait tahun baru nike, pelungguh tiang harus hijrah. Hijrah itu ada ngiring muhasabah. Hijrah nike pindah. Nah, makna pindah eleq tiang pelungguh, pindah dari karakter yang tidak baik, dari sifat yang tidak baik, dari care saq ndeq solah, jok arah saq lebih solah. Eleq ndeqman tobat, jok tobat. Eleq ndeqman pacu, jok pacu. Sengaq lamun pelungguh tiang ndeq ngaraqan perubahan dalam diri tiang pelungguh, ndeq tiaq selamet tiang pelungguh sami sampai akhirat. Ie ampun perlu berubah. Ie ampun perlu muhasabah. Ini dia, ie bedoe, harus bedoe niki. Untuk tiap tahun pelungguh tiang berganti sudah tahun dari tahun ke tahun. Mase naq meniki-niki diriq turun ibadah. Mase naq meniki-niki diriq turun persiapan untuk akhirat. Kan maraq menike, renungi. Napi pertame, eng saq pertame adalah ngendeng. Ngendeng tiang, eng saq kedue, jelas sabar. Eng saq kedue, ngendeng. Ngendeng, ngendeng. Eng saq ketelu, ngendeng. Ngundang, ngandang. Ah, ie harus bedoe niki. Nggih, tiang ulang. Ngendeng, ngendeng, ngendeng. Nggih, ngundang, ngandang. Nggih, itu harus araq eleq tiang pelungguh. Eng saq pertame ngendeng. Napi atendeng? Irup tiang pelungguh. Umur tua dateng taun beromboq umur. Rapet ganti mati. Mau tendang harus tao ngendeng, eh? Harus tao ngendeng-ngendeng. Yat mati tu. Endang bahwa tiang pelungguh irup niki akan berakhir dengan kematian. Mun ndeq sesirin beromboq umur, mu kebalik ke nasihat baru. Wa syarrun nas, basen Nabi, selengeq-lengeq manusia adalah yang bertambah usianya, man tala umruhu wa sa'a amaluhu, dengan saq beromboq umur laguq ndeq niniq beromboq solahan. Mendang diriq mbe ta posisi yang termasuk dengan haq beromboq umur muq sirit pacu, atau yat jari dengan saq beromboq umur laguq ndeq tiniq pacu-pacu. Kire-kire mbe tao koloq diriq, Ibu? Mbe pilih haq baruq nike? Beromboq umur sere pacu atau beromboq umur sere melece? Sere lueq bikas, sere lueq akal, sere lueq entan. Niki sudah digambarkan itu, diingatkan oleh Rasul. Sebaik-baik manusia bertambah usianya sirin pacu, selengeq-lengeq manusia beromboq umur laguq ndeq niniq pacu-pacu. Sampun amiaq nunggu pelungguh tiang. Kena kapan-kapan kuah yaq bertobat. Non tesenjuluq kain kapan tekelah. Nah, iya, ampun perlu pertama ngendeng, endeng-endeng kehidupan tiang pelungguh. Iya, maksud muhasabah baru. Endeng-endeng irup tiang pelungguh. Be, jaga ruan jelo bulan malam, tediaq teboyaq si malaikat maut, dan pasti kehidupan ini akan berakhir dengan kemati. Tapi sebelum pelungguh tiang merasakan itu, sebelum tiang mati, tiang pelungguh tebeng kesempatan leq irup, tebeng kesempatan leq umur tiang pelungguh untuk beribadah. Persiapan bekena. Dengan saq mikir, dengan saq cerdas baru adalah mun ngeling enjuk mati, engat enjuk mati, lalu dengan niki taun yaq persiapan diri njari bekal yaq sangun mati. Ngendeng, endeng irup betah. Nggih. Lalu napi saq kedua, ngendeng. Ngendeng ini ya nyimak pirengan pengajian. Nggih, adeq naraq isit kembe, adeq naraq isit ngendeng. Nggih, ngendeng umur. Endeng, ngendeng, ngendeng napi? Ngendeng nasihat. Karena itu akan manfaat. Ad-dinun nasihat, karena agama niki peringatan, pelungguh tiang butuh nasihat. Karena lamun ndeq tenasihat tiang pelungguh, lamun jauq leq nasihat, ngoneq-ngoneq sede atit, ya. Lamun jarang terima peringatan. Karena ilmu nike saq mum pirengan, ilmu saq mum dengah nike adalah, ye sinaq solah ati jiwa raga tiang pelungguh. Ye ampun perlu ngendeng. Baru ngendeng, endeng irup, endeng ruan ibadat, endeng ruan kejelo kemalem be lueqan, tat males ibadat, tu ndeq, masih tak ye diriq lonto, tedem, tedem lonto, leq bawon dunie niki kan menike. Saya lah tiang pelungguh mah umur tesirit beromboq, saq mule ndeq tuah tuis tahajud, mangkin beromboq umur sirit toaq, mu pirak ye anti diriq kaq tao sembahyang tahajud, lamun ndeq endeng diriq ndeq tao, Bapak Ibu, endeng. Ngendeng, mu ngendeng, ngendeng nasihat, ngendeng peringatan, ilmu. Paham niki? Nggih, paham kena haq ngendeng baru no? Ah, wong ndeq males kena ndeq juk berjamaah, subuh ndeq mau. Mu pirang kaq ini tao berjamaah, ya Allah. Endeng di, ngendeng. Wah, toaq, kuan ane mase, naq ye diriq naq tao eti loas-loas, leq bangket ni. Nggih, yo, lumbar, bisa langgah-langgah leq tekan masjid niki, wah, tao, wah, toaq. Iya. Nggih. Mase ni diriq-diriq tokaq lokan-lokan leq kios ni. Ya ndeq tao ya begerak di menara waktu mu tiap tutup lepas berjamaah. Kengone tuharan waktu sekian umur atau jangke 60, jangke 70 tahun, dia teparan aran ngendeng. Mun ndeq ngendeng no jaq ndeq tao. Harus tendeng. Iya, aran muhasabah. Tahun ni muhasabah. Terus yang kedua adalah ngendeng. Ngendeng niki mustami pirengan pengajian, nasihat. Perlu tejauq jiwa raga niki jok nasihat. Mbe jaga basen tuan guru, ye langan tatican. Eleq base-basen, ie langan taq tican pemahaman, ie langan taq tican barokah ilmu yat amalan. Terus eng saq ketelun adalah napi baruq? Ngendeng, nunas, minta berdoa kepada Allah. Serah. Ya Allah, kaji tunas irup saq manfaat, irup saq barokah. Rezeki saq barokah, ya Allah, ican kaji adeq saq kaji istiqomah ibadah, mati dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Base Sasak. Ngendeng base tiang pelungguh nunas. Nggih, mohon kepada Allah Ta'ala. Karena kemben tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kami muliakan, selapuq saq hadir niki bedoe doang ATM. Wikan maran ATM. Nggih? Napi kenen ATM? Araq bedoe? Ibu? Araq bedoe ATM? Selapuq bedoe niki. Laguq kadang-kadang ndeq tuah kadu ATM tiang pelungguh. Lime kali sejelo semalam ATM. Allah tempat meminta. Allah tempat mengiba. Allah tempat memohon. Harus gunaan. Piran taun? Tengah malam araq, tamaq kadu ATM. Laguq ndeq mah kadu ATM tengah malam. Kembe wah jam 7 temele. Berembe tamaq kadu ATM. Subuh ATM maraq eleq sembahyang sunat subuh. Napi basene tu? "Rakaatal fajr khairum minad dunya wa ma fiha." Sembahyang sunat subuh seno lebih baik daripada dunia lantung isin. Laguq langan tegunean. Kemben, sengan saq wah jam 7.30 tat meleng. Besopoq neduh. ATM, Allah tempat meminta. Mbe malik, oh, kejelo araq ATM, araq. Araq aran salat duha. ATM pelungguh tiang, Allah tempat mengiba, Allah tempat memohon, Allah tempat pelungguh tiang menjerit, menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu 24 jam nike full dengan ATM. Lime kali fardu, ndeqman sembahyang sunat, sembahyang sunat saq lain. Maka pergunakanlah kesempatan itu. ATM tiang pelungguh. Saq ketelun baruq adalah ngendeng. Saq keempat, ngundang. Nah, piaq tundang, mbe ntat undang pahale, mbe ntat undang amal soleh tiang pelungguh, saq yaq jari bekel sangun tiaq mati. Lalu saq terakhir, saq kelime, ang saq kelime adalah ngandang. Hambe aran ngandang. Kan lamun teroah no, Ibu, ngandang. Napi tandang? Pesaji. Lemaq, lamun tuah tiang pelungguh sami napi yat ngandang. Karing tiaq bahagie, karing tiaq seneng, yat ngandang eleq surgen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetandang ruen balesan-balesan, ruen pahale yaq mandang. Mbe ruen pahale saq ngaji, mbe ruen pahale sedekah, mbe ruen pahale puase, mbe ruen pahale haji, mbe ruen pahale ibadah-ibadah saq lain, ye tomiaq ngandang. Lamun mangkin, ndeqman nampak, ndeq araq yaq mandang mangkin, ndeq araq ngandang mangkin. Masih teinformasian, masih tecerita, oh, menike ruen kelebihan, menike ruen fadilah. Tom jelas-jelas yaq ngandang lemaq, eleq napi ruen saq mut gaweq leq bawen dunie niki, ye yaq ngandang lemaq leq akhirat. Paham? No, Ibu? Ibu? Ibu-ibu? Paham? Ngandang. Mudah-mudahan singgih pelungguh tiang niki ngandang kebaikan, ngandang barokah, ngandang, nggih, nah, niki ngandang ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, sebagai modal, sebagai persiapan tiang pelungguh. Nah, baruq niki leq ngundang nike, ye taoq mujahadah. Napi mujahadah niki? Bersungguh-sungguh. Fastabiqul khair. Ye taoq kadun. Berlomba-lomba dalam kebaikan, bersungguh-sungguh beribadah, bersungguh-sungguh berjuang. Sehingga segala aktivitas tiang pelungguh solah lengeqen akan kembali kepada tiang pelungguh sami. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Saq solah-solah nike akan kembali jok pelungguh tiang, pun menike masih lamun lengeq-lengeq yaq tulak. Solah Coba solah yat mauq, solah tegaweq, solah yam dait, lengeq tegaweq, lengeq yam dait. Tergantung bibit benih napi saq mum sangkur, maka itulah yang akan pelungguh tiang panen. Niki manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Ini adalah mujahadah, bersungguh-sungguh dalam kebaikan. Lamun taq bermalas-malasan jaq nyalaq, mut saq bedait malik di tahun-tahun yang akan datang. Iya, ampun sisa-sisa nomor, fastabiqul khair. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Karena selapuq nike akan kembali ojok tiang pelungguh. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Itu harus mujahadah, harus bersungguh. Yang terakhir adalah muraqabah. Muraqabah niki pelungguh tiang diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesermin, tecingakin tiang pelungguh. Kurang lebih atur dewek, nggih, ilih hak telu baruq nike secara napi zahir entak matur untuk bisa dipahami oleh tiang pelungguh. Pertama, muhasabah, sampun yang jelas. Kedua, mujahadah, bersungguh-sungguh dalam kebaikan, dalam ketaatan, berjuang. Berjuang untuk kepentingan akhirat tiang pelungguh. Sibukkan diri tiang pelungguh untuk kepentingan akhirat tiang pelungguh. Nendeq sampai pelungguh tiang bebase, nendeq sampai pelungguh tiang melangkah, melainkan langkah dait perjuangan tiang pelungguh, ucapan pelungguh sami ziyadatul khair, ye langan yaq beromboq kebagusan, ye langan yaq beromboq kesolahan. Lalu yang terakhir adalah muraqabah, tiang pelungguh sami diperhatikan, tesermin, tecingakin siq Neneq. Hatta luang jaum sekalipun taot, ndeq lepas sileq pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ndeq lepas, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mengetahui, yang pesogolen maupun ndeq isin ate tiang pelungguh, pasti tewikan isiq Allah Ta'ala. Maka niki muraqabah, tiang pelungguh sami diawasi oleh Allah Ta'ala. Adin napi, ye jari benteng, ye jari pengandek tiang pelungguh sami, yaq sampai meninggalkan kewajiban, ye jari pengandek, yaq sampai larang menjala, apa dah, ngajat gaweq napi saq telarang siq Neneq. Harus netun. Saq telu M baruq nike. Muhasabah, mujahadah, muraqabah. Insyaallah, iye wah sebagai perubahan tiang pelungguh dalam menyambut tahun baru Islam 1447 Hijriah niki. Nah, niki setengah jam lebih tiang sampaikan jok pelungguh cukup niki. Bapak Ibu, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki manfaat untuk dewek pribadi dan kita semua. Insyaallah, pembahasan saq bulan piran dit bau sambung mangkin. Hamuk sampean baruq bagaimana pelungguh tiang mempersiapkan diri menyambut tahun baru 1447 Hijriah. Selamat menyambut tahun baru Islam 1447 Hijriah. Mudah-mudahan, moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh sami adin saq napi ruen entah saq ngiring, nggih, dalam kehidupan niki, adin tahun yang akan datang niki lebih baik daripada tahun-tahun yang sudah tiang pelungguh melewati. Akhirul kalam, sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Sattar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Demikian tadi telah kita sama-sama resapi pengajian singkat dan padat. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Marilah kita sama-sama menutup pengajian dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam-salaman. Shalli wa sallim.